Jyst wneud yn lle bach yn nesaf. Wy'n cartrefol fyd ydi. Da ni bron yn barod felly. Ie. Dan. Ti'n gwybod cyfardus mae gan, fyny ti eisiau sôn ôl, ti'n meddwl? Ti'n dyn o diolch. Dwi'n gwybod bod ni wedi dweud bod yna fwy na jyst chdi yn dod heddiw yma, ond dwi wedi bod yn digwyddiad â chdi. Mae chdi sy'n dod. Chdi wedi Enillydd Coron. Diolch. O'n i'n mynd i sŵl hyn o gwbl i'w nas efo chdi. Helo, Megan Angharad Hunter dwi. Fy ffug enw I oedd Lina a fi sydd wedi ennill Coron Eisteddfod yr Urdd. Nath yr ysbrydoliaeth ddod o raglen nes I weld ar y newyddion am ddinas o'r enw Ulaanbaatar yn Mongolia, ddinas oedd efo'r mwyaf o lygredd aer yn y byd ar y pryd. Ac oedd y saethiadau camera o'r ddinas ac o dyra'r ddinas jyst yn rhyfeddol, oedd o'n iasol ac yn trawiadol, oedd o'n rili erchyll ac oedd hwnna yn nath y saethiadau camera na wir aros yn y meddwl I ac dyna lle nath y stori ddatblygu. Mae'r arddull yn arddull llythyrau gan hogyn bach at I fam, a mae'r arddull yn reit dafodieithol ac yn mae yna lot o groesi allan geiriau ac yn y blaen. Mae'r stori hyn yn reit dywyll, achos yr argyfwng hinsawdd ac yn y blaen mae yna lot o lifogydd a balli, mae'r holl beth yn reit dywyll, ond o safbwynt hogyn bach dwi'n meddwl mae'n neud o chydig bach yn llai trist, bod y diweddgol dwi'n gobeithio'n eitha drychafol, ond dwi wir yn mwynhau sgwennu o safbwynt plant hefyd, achos mae dychymyg plentyn, sa'n byd tebyg I ddychymyg plentyn. I mam. Nes I ddeffro bore yma, a peth cyntaf nes I weld oedd y llyn efo gwair gwyrdd a mynyddoedd rownd fo, lle mae fi a Jimo a chdi yn mynd I fyw. Oedd o ddim yna go iawn. Dim ond llun wrth ymyl matres fi, achos nath Jay tynnu'r llun o'r llyfr a rhoi o na. Please, paid â deud i'r ysgol. Ond cyn mynd I ysgol, o'n I wedi gorfod brysio, achos o'n i'n hwyr yn gael fy hun yn barod, achos nes I eistedd yn sychu ar y llun a mor hir ar ôl deffro. Nes I nôl pensil yn gyflym a gwneud llun cyflym ar ben y llun o'r tŷ da ni'n mynd I fyw yn fo, a dwi wedi gyrru fo at chdi. Mae o tu ôl i'r llythyr yma yn y gwaelod wrth y llyn. Dwi'n meddwl fod mae y llun yn edrych chydig fel y tŷ o pobl ers talwm, union fel mae Jay yn disgrifio fo bob tro. Gobeithio ti'n licio fo. A cofia sbio ar fo pan ti'n colli ni a fod o'n gwneud I chdi cofio bob tro fod dwi a Jaimon dod I ffindio chdi. Caru chdi. A ti. Mi oedd o'n sicr y sefyll allan, a dyna di'r peth braf pan ti'n beirniadu efo rhywun. Fuon ni'n trafod lot pwy oedd yn cael ei gosod yn y safleoedd ail a trydydd y balli, ond doedd gan rhy Casian a Fina ddim amheuaeth pwy oedd yn mynd I ennill. Pan o'n i'n edrych ar hein eto I atgoffa'n hun, o gynnau nodiadau bras o'n I wedi wneud, ac o'n I gadael tua hanner tudalen I sgwennu am rhan fwyaf bobl. Y cwbl sgynnau am Lina ydy hollol hapus I roi Coron I hon. Gret. A na fo, nes i'n sgwennu'n byd mwy. I mam, dwi yn ôl yn y papell efo Jaimo rwan. Sori os ti ddim yn gallu gweld llythrennau fi llawer achos dwi'n ysgrifennu yn ysgafn, so fod dwi ddim yn deffro Jay achos mae o'n cysgu. Nath dad Sarah Siwan ddweud fod o'n meddwl fod Jay yn mynd I fod yn iawn, felly dwi ddim yn gorfod poeni. Pob ddim yn iawn yn diwedd, fel naeth Emyn ddweud. A oedd Jaimon cysgu'n barod pan naeth Sarah adael fi fynd nôl adref, ond pan nes I ddechrau ysgrifennu rwan 2 funud yn ôl, ar ôl I fi orffen y brawddeg ail, nes I glwad Jay yn dweud, sori Ad. A nes I ddweud, sori am be? Mae'r Melanie wedi bod yn flwyddyn gwbl surreal. Cyhoeddi Toli'r Awyr yn mis Tachwedd 2020 a wedyn ennill Copr Llyfr Flwyddyn efo'r nofel honno. A rwan y Coron, dwi jyst mor ddiolchgar am yr holl gefnogaeth. Da ni'n jyst mor lwcus yma yng Nghymru fod gynnyn ni'r cyfleoedd yma I arbrofi ac I ddatblygu'n sgiliau ni fel awduron.
Dwi'm yn gwybod lle dwi eisiau mynd nesaf. Swn i'n licio ella troi'r y stori yma fewn i ryw fath o gyfres, ond dwi'm yn gwybod eto. Fi'n dal i feddwl am y cymeriadau, am y stori, felly gawn ni weld.